Op den éischte Ball ënner Drock ze setzen, dass deen net a säi Spill fënnt. Voilà, gesi mer, et geet hei lass. Maël van Dessel mam Opschlag an deen dësem éischte Saz hei vun der Halleffinall. Eisen Onparteiischen sech direkt och déi mussen sech vläicht e bëssen an mussen e bëssen an de Match hei erakommen. Voilà, et steet effektiv 1-1 hei. Jo, de Maël van Dessel, ee Spiller, deen déi lescht Joren bei de Jugendkategorien, Jugendlandsmeeschaften, Kriteriumen, alles gewonn huet, wat et ze gewanne gëtt. An och elo zweemol mat senger Ekipp vun Hueschtert-Folscht zweemol Champion ginn ass an och dëst Joer d'Coupe scho gewonn huet. Mee dee grousse Landsmeeschtertitel am Eenzel, dee feelt him nach. Wéi gesot, d'lescht Joer war en an der Halleffinall, hat do net wierklech eng Chance. Ekipp quasi alles gewonnen, mee deen heiss begäerten Eenzel-Landesmeeschtertitel, dee feelt nach. Mee gutt, mir schwätzen hei vun engem 18 Järegen, ech mengen, dee wäert nach Geleegenheete kréien an wie weess, vläicht ass et jo dëst Joer scho souwäit. Nach eng Kéier kucken e bëssen bei deenen anere Matcher, déi sinn och elo alleguerten am Gaang, all déi aner Partien. Do ass et dann um Dësch 2 ass et d'Iwwerraschung vun dësem Tournoi, d'Tessy Dumont. Wat géint wat géint d'Jiao Jing Ni spillt. Do steet et 4, 4 hei am Bosa spillt. Do läit d'Ariel Barbosa am Ament mat 3, 2 vir. Och mat engem Iwwerraschungskandidat hei, dem Kevin Kubica zu Dikrich. An do läit den Eric erwaardungsgeméiss mat 6, 3 hei a Féierung. 6, 3 war et och elo mat eegenem Opschlag. Och eng Stäerkt vum Gilles Michely, awer den Opschlag, muss ee soen, dat ass eppes, wou e warscheinlech vill muss schaffen hei géint de jonke Maël van Dessel, fir hien direkt och mam Opschlag ënner Drock ze setzen, vill ze variéieren, fir datt de Maël van Dessel net a säi Spill fënnt. Wéi gesot, an deene laange Bällwiessel géing ech dann dach de Maël van Dessel als méi staark ugesinn. Mee dat gëllt et vum Gilles Michely, fir dat ze verhënneren. Jo, de Maël van Dessel, hei gesäit een, wann en direkt ënner Drock. 5 vir. Huet elo erëm hei eegenen Opschlag dem Laf. Oh, schéinen Ballwiessel hei, laange Ball. Oh, an do mécht en dann frësch gespillt. Et ass jo bekanntlech am Dëschtennis esou, wann de Ball beim Service d'Netz beréiert an dann op déi aner Säit opgeet, dann. Opschlag variéieren, Maël van Dessel net an d'Spill kommen ze loossen, net einfach Bäll ugräifen ze loossen, well Do ass de jonke Spiller vill ze vill staark. Jo, de. Awer ee Spiller ass, dee sech kann an ee Match eraspillen an wou et net gutt ass, vläit direkt vun Ufank un ze wäit hannen ze leien. Dat d'Endphas vun dësem éischte Saz. An do bësse vill Risiko vläit vum Maël van Dessel. Kann de Schweess vun der Hand wëschen, fir sech da erëm op deen nächste Ball ze konzentréieren. An de Gilles Michely geet grousse Risiko, mee e ratéiert hei esou deen éischte Sazball hei fir de Maël van Dessel beim Stand vun 0, 10. Relativ einfache Feeler do, Topspin, gutt an der gudder Positioun, gudden Opschlag, Opschlag relativ héich, hallef laang erëmkomm an. Jo, kee gudde Retour eigentlech, ne, muss ee soen. Nee, nee, a sech war dat do dem Gilles Michely säi Punkt. Voilà. An nach eng Kéier den Topspin net geroden an domat huet de Maël van Dessel den éischte Saz 11, 9 gewonn. Jo, spannenden, knappe Saz zu Gënschte vum Maël van Dessel hei mat 11, 9. Komm et sengem Anti ze profitéieren. Dee Match virdrunner war et dach däitlech méi aktiv selwer. Awer e Rezept kéint sinn. Voilà, a mir si rëm bei der Hären-Halleffinall, wou de. Ja, de Gilles Michely muss einfach hei vill variéieren. Dat ass och säi Spill, dat an dat ass en och och fäeg och ëmzesetzen. Also dat dat wësse mer, dat kenne mer vum Gilles Michely. Huet. Kucke mer wat e mécht mat deem Opschlag. Voilà, en mécht de Punkt mat engem Réckhand-Topspin, wou en net ganz duerchzitt, ne? An de Maël van Dessel hat sech, meng ech, dee Ball e bësse méi schnell erwaart an voilà, dann geet de Block hei Netz aus. Ja, de Maël van Dessel direkt ee Schratt no hanne gemeet an dat feelt em dann herno. De Ball kënnt relativ lues, relativ kuerz an. Kucke wéi eng Varianten hei asetzt. Kuerzen Opschlag an dann, oh dach awer relativ en einfach Feeler muss ee soen. De Gilles Michely wëllt hei mat enger aggressiver Poussette hei direkt de Maël van Dessel awer e bëssen an Drock sech zum Beweegen zwéngen, mee spillt de Ball hei iwwert den Dësch an domat ass et Sazball fir de Maël van Dessel. An dat mécht en natierlech formidabel. Dat muss ee soen, dat ass eng grouss Stäerkt vun him, wéi en déi Bäll do iwwer Dësch esou gutt parallel zitt. Do ass näischt méi ze maachen. Deen ass net méi erëmzekréien, deen doten. Gesi mer hei nach eng Kéier am Replay. Kuerzen Opschlag an dann ass en direkt do, fir iwwer Dësch dee Ball mat voller Vitess hei parallel duerchzezéien. Elo hei erëm bei den Hären an do gesi mer, dass de Gilles Michely elo grad bei 0, 3 Réckstand am drëtte Saz en Time-Out geholl huet. well et awer elo eng wichteg Phas ass, well 0, 3 hanne kommen géint de Maël van Dessel an de Sätz, dat géing dann awer ganz, ganz schwéier ginn. Also elo extrem wichteg fir de Gilles Michely. Mee fënnt net richteg d'Moyenne. En ass, mécht mol Punkte mat sengen Opschléi, mat sengen éischte Bäll, mee en fënnt net déi richteg Strategie hei oder kritt se net richteg ëmgesat géint de Maël van Dessel. Elo probéiert en hei mol wierklech mat vill Variatioun, wat gutt ass. En muss soen, ass de Maël dach vill ze sécher, mécht vill ze wéineg Feeler selwer. Oh, elo mécht e mol eng Kéier e bësse méi einfach Feeler, mee grondsätzlech ass de Maël van Dessel elo net deen, dee vill einfach Feeler mécht an, wann en bis a sengem Spill ass, och ganz schwéier ze stoppen ass. Mee do gesi mer, dat ass, dat ass da säi Spill, ne, wann en de Ball wäit an d'Virhand, beweegt sech gutt, gutt Beenaarbecht a wou seng Virhand da kann duerchzéien. Dat si Bäll, déi de Gilles Michely vermeide muss. Jo, wann de Maël van Dessel esou einfach an den Ugrëff kënnt, dann, dann ass et ganz, ganz schwéier fir de Gilles Michely. Hie muss einfach, einfach vill, vill méi Risiko do goen op den, elo och op de Réckschlag. Wann en de Maël van Dessel de Ball dohinner leet, dann huet e keng Chance. Ja, hie probéiert et. 6, 4 hannen hei. Ja, ob do no hanne goen, ob dat eng Léisung ass. Gilles Michely bréngt de Ball schéin zréck, schéin. Dofir ass e bekannt fir dat Ballgefill, mee dat ass op deem do Niveau dann de Punkt do mat ze maachen, dat ass dann awer awer géint ee Spiller wéi de Maël van Dessel relativ relativ schwéier. Dat do ass definitiv net d'Rezept zum Erfolleg géint den Maël van Dessel, deen wou ee vläicht mol eng Kéier kann e Punkt esou maachen, awer net iwwer de ganze Match hin. Dofir ass dee vill ze vill sécher mat senger Virhand, eng vill ze vill gutt Beenaarbecht. Brice Stefani et an der Véierelsfinall deelweis fäerdeg bruecht huet. Mee hei, soulaang een Maël van Dessel esou gutt beim Dësch do ka bleiwen, Ass awer eigentlech méi knapp wéi d'Resultat et am Moment beseet. Jo, dat ganz kloer. Jo, a lo mat 3 Sätzbäll fir zréckzekommen. Jo, dat ass quasi onméiglech, fir dann nach eng Kéier zeréckzekommen. An domat hu mer dann hei och den 3, 0. Hätt ee kënnen denken, datt et, du hues gesot, d'Sätz ware knapp, mee et hätt ee kënnen denken, datt et insgesamt méi e knappe Match géing ginn. Mee de Maël van Dessel ass awer elo ëmmer an deenen entscheedende Momenter, wou ee mierkt, datt en dann awer genau weess, wat e muss maachen. Et huet aus dem Match vun der Véierelsfinall ze vill matgeholl. Aneres, wéi datt d'Tessy Dumont och muss selwer méi d'Initiativ ergräifen, selwer méi variéieren, fir ze profitéiere vu senger Géignerin. Voilà, mir si rëm bei den Hären am véierte Saz, wou dann de Gilles Michely hei mat 2 1 der Féierung läit. Elo ass hei den 2 2 Ausgläich komm. Bon, also op de Landsmeeschterschaften gëtt jo bekanntlech op 4 gewonne Sätz gespillt, ne? Dat heescht, hei steet elo 3, 0. Et ass, wann de Maël van Dessel dëse Saz. Jo, mat 18 Joer, dat schwätzt fir sech. De jonken Nationalspiller huet eng ganz, ganz gutt Entwécklung gemeet déi lescht a keng gréisser Schwieregkeeten hat bis elo sech duerchzesetzen. Hat e bësse Chance an. D'lescht Joer Dubbellandesmeeschter ginn mam Eric Glod an en huet och den Dubbel Mix huet en och scho konnte gewannen, wann ech dat richteg an Erënnerung hunn. En huet mat der Ekipp ass en souwisou och schonn zweemol Champion ginn an och dëst Joer dann fir d'éischt d'Coupe gewonnen. Also de Palmarès fir en 18 Järegen schonn guer net esou schlecht. Jo, dee léisst Meeschter duerno e puer Joer wou et net esou gutt gelaf ass, Meeschter ginn ass an innerhalb vu 4 Joer. A säitdeem hunn awer do puer aner Spiller d'Relève iwwerholl, wéi zum Beispill de Luka Mladenovic an den Eric Glod, déi déi lescht Joren déi Landsmeeschterschaften dach relativ dominéiert hunn. Jo, an dee genannten Eric Glod, dee steet ganz kuerz virum Anzuch an d'Finall. Dee läit. Kevin Kubica kann duerchsetzen. Trotzdeem muss ee soen, de Kevin Kubica hat den Eric Glod, deen hei wéi erwaart an der Finall steet an säi Finall géint elo mat 8, 7 a Féierung läit, och beim Stand vun 3, 0 an de Sätz. Hei e spektakuläre Ballwiessel mam besseren Ausgang fir de Gilles Michely. Also Gilles Michely, dee kämpft awer, ne? Also et ass 3, 0, gesäit kloer aus, mee och elo ass e rëm eng Kéier gutt erukomm. Et ass, jo, awer nach net gelaf, dat hei. Nee, dat muss ee soen, dat war beim. Och allen zwee ganz roueg, muss ee soen, he. Jo, de Maël van Dessel hat dat och scho géint de, géint de Stefani Loris, dass e bei 3, 0 sech, dass en nach d'Konzentratioun nogelooss huet an dat ass da vläit awer nach déi feelend Erfarung, voilà, mee. Schéi Bäll, déi gespillt ginn, mee jo, dat ass net ëmmer dat, wat am effikassten ass. Dat kuckt sech ëmmer gutt un, mee am Endeffekt zielt et, fir de Punkt ze maachen. An dee mécht elo hei grad de Gilles Michely an huet domadder den nächste Sazball beim Stand vun 11 zu 10. Opschlag Male van Dessel, wéi eng Variant? Geet e vläit erëm eng Kéier mat engem laangen Opschlag oder kënnt en kuerzen, e kuerzen an d'Réckhand? Oh, e ganz staarke Retour vum Gilles Michely, dat muss ee soen. Voilà, dat ass och genau dat, wat en, wat en sech méi oft muss trauen, einfach deen, dee Risiko. En hat elo selwer bei eegenem Opschlag gutt fäerdeg bruecht, dee Punkt virdrunner, fir selwer an den Ugrëff ze goen an hei e ganz, ganz staarke Réckschlag ganz spéit ze gesi fir de Maël van Dessel, dee sech dovunner iwwerrasche léisst an de Gilles Michely gewënnt dee Saz do knapp mat 12, 10. Sechste Saz vum Tessy Dumont, wat elo 2, 0 virläit. A voilà, kucke mer erëm bei den Hären, do geet et elo weider mam fënnefte Saz. Erëm eng aner Kierpersprooch beim Maël van Dessel, ass erëm vill méi present, vill méi aggressiv op den éischte Ball a sicht direkt den Ugrëff, den éischten Topspin, wéi hei elo, Réckschlag an dann direkt direkt fréi an de Ball am Réckschlag an dann direkt mam Topspin gekuckt, wou de Géigner steet, ausgespillt. Voilà, d'Fro ass ëmmer beim Maël van Dessel, wéi laang, wéi laang bréngt en et fäerdeg, dat duerchzezéien, well en ëmmer d'Tendenz huet, dann awer erëm tëschenduerch e bëssen de Géigner zréck an de Match kommen ze loossen. Ja, dat ass vläicht e klengen Defizit, deen en Ament nach huet. Bon, et ass nach e ganz jonke Spiller, mee et ass heiansdo Phasen derzwëschent sinn, wou et entweder vläicht e bëssen un der Konzentratioun läit oder vläicht e bësse verspillt ass och heiansdo a verschiddene Momenter. An dann géint esou routinéiert Spiller wéi den Gilles Michely kann dat awer mol heiansdo deier ze kaschte ginn. Mee gutt, hei ass awer elo mam bessere Start. Hei gesäit een, dass en erëm direkt vill méi aktiv ass, vill méi aggressiv op den éischte Ball ass. Hei mat engem schéine Punkt zum 3, 1 elo beim eegenen Opschlag hei eng kuerz Variant. Jo, Gilles Michely hat ugekënnegt, dat wär seng leschte Landesmeeschterschaft. Van Wambeke Louis. Awer ganz knapp, mat engem ganz, ganz knappe Match. Dat heescht, dat do kéint. Wat fir Titelen, och mat der Ekipp, virun allem mat Diddeleng. Ech mengen, mir erënneren eis do un déi Zäit. Ja, Maël van Dessel do gutt gespillt. Mee do muss ee rëm, 't ass wéi s de virun ugeschwat hues, wann den Maël, elo mécht en et rëm anescht, e mécht awer, mécht en sech awer ugräifbar. An dat huet en awer, ass elo awer hei däitlech. Also wann, wann de Maël van Dessel fäerdeg bréngt, deen éischte Ball oder aggressiv no vir ze spillen, wéi elo grad, wéi en et elo déi lescht puer Bäll mécht, dann geet et dem Gilles Michely einfach ze schnell. Do huet de Gilles Michely keng, keng Léisung dergéint. Dat huet e géint an der an der Véierelsfinall géint de Vance Jean huet en dat besser ëmgesat kritt. E konnt de Vance Jean do besser aus dem Match eraushalen an och selwer méi an den Ugrëff kommen. Mee wann de wann de Maël van Dessel vir beim Dësch bleift, direkt aggressiv op den éischte Ball spillt, dann gesäit et gesäit et net gutt aus fir de Jimmy Schilly. Ja, dat mécht e lo ganz gutt. E leeft elo hei vill ëm, fir direkt seng Virhand kënnen anzesetzen, bevir de Gilles Michely kann an d'Offensiv selwer goen. An domat hu mer elo 7 Matchbäll fir de Maël van Dessel. Ah, de Jimmy Schilly weess och elo, dass en do net méi ka gewannen. Elo gëtt nach e bësse fir fir d'Publikum e bësse Show an da geet deen nach, dee geet nach op d'Kant. Voilà, do mat 10, 4. Mee de Jimmy Schilly huet elo agesinn, dass dat dote relativ hoffnungslos ass. Dat misst elo schonn schonn ganz, ganz komesch goen, fir dass en hei nach eng Kéier zeréckkënnt. Ja, mee bekanntlech ass dee leschte Punkt heiansdo dee schwéiersten, gesäit een hei och elo fir de Maël van Dessel. Ah, elo gëtt awer e bëssen, elo gëtt e bësse Show, elo gëtt eppes fir eis Zuschauer gemaach. Da genéisst, genéisst net laang, mee de Maël van Dessel mécht hei de Punkt, 11, 5, 3, 1. War dann awer am Endeffekt eng däitlech Victoire, muss ee soen, och wann de Gilles Michely sech gutt gewiert huet, ass et awer e verdingten, e verdingten 4, 1 hei fir de Maël van Dessel, deen dann dach awer erwaardungsgeméiss, muss ee soen, an d'Finall komm ass. Jo.